Karbi Rong lapen Karbi Rong penang tan kedo Karbi atum chingrum si Nagaland ahoy kedai la hurejana long kedam tang surhini ra crazy cap aningkan mati jonga cheklo Karbi Rong barim pu chiseng lo laso teng pinang anak ke helo pen ke atum ke hemrich kimsi rong along kedo pathir lo alang li ladak do bomsi chongda chutelu pen do bomsi rong kedo pathir lo laso hun ato dat thiang print priliapor ajahak longli adala tum JCB humni ponsi munit kedo ahem penchen lo munit kedo de hem anta patong lo laso hut Karbi Rong barim along kedo ke pathir atum ki khamkhe dun jila pen kaching ki chethan dun je phan anta apor pipedat lo ki khamkhe dun hai hedet athike hem ki pidam je phan ki damatum ki che asuatum ben chelangsi risim rong rang pensi damlo kaching ki chethan dun je phananta apor kilong le dek ke thangnat pachini ne pin pensi hem patong dam rai rai delu naso joini pinang ana tumke arang ki sutame dolu pusi phaikuni ni phai crazer cap ani gangsam DPC KSI hemalong phirang kya maikang nyahut ronga jabang molen terona tum pachini lapusona hoi kacharai kom ja phanpu kiseng Karbi Rong Karbi atum ki pidam aphuthak tame alang litum phirang kya mailong ningduk chapaklang laso hem ki prialong pitar tiso robiningti jiten terona pen kisan terona tumsi ke japon puta phirang kya mailong paklang Pinpur mela solong leke non puta ampuing tipi lapen pelek heziang bong nonamat Guwahati High Court anparta Karbi Rong Autonomous Council tumpen inside bomlang la solong le la puchot kali Nagaland ahoy kedai Karbi Rong along le pitar tiso robin ing tiatum kapre tumpen chilangsi inglong aso kalidet kiche aso lapen Nagaland naga tumaphan pinang an chujorlu puta phirangkia mailong molenteron paklang laso joini si Karbi Rong along le Karbi atum si chilong ngji mate bang kapre ka khe phan pachu jorlong le de je rapen ahoy along thetan Karbi Rong dunang ji pu kemen thapen si aning ka chi chora bang phu bang phiatum chingrum si Karbi Rong barim rong sengdam detlo laso hu tong le hem phu pu ka chi pu ampuing ti pia me thang achikle robining tia tuma phan ki toy lapen kapre ka phan longli chujorlong le det a joini si toda pa port alang litum pen lapuson rong nang kipri asai klem lo puta phirang kya mailong molenteron jailo pialola alia rai an ke di laga adha jor pialo 30-40% lo le jor pialo la pesi chum lo reng bom lo kona da sorry lo la ke rompi teron solo ka rong dilai se tame alang li dole hai hala pu na munil la bange apen ke jitu laptum hadak nai klem non da along le jorong le de athe pu Nagaland Dimapur asor la highway ri long na palong thati jiri sipen 10 lakh 30 lakh na pi boglo hada bang nilitum bang hamlo amala dalal rumange ate melep lo ekdom la solong le hojom nir re kong tongni re kong lasi kwan bak mala tumbe pitar ti sopen da ang thin kithe arleng ajon le thitok sita inudola mane behind the scene mane inudobo ba jon dinglen Amitabh Bachchan dom sosis da dola sa nili bui bang ke nangli tum ta choklemong lo saratu nanglen border along le ta jor ong lo la so friend ke nili tum na expose people la enta non bang ke la son na yat bang ke nangli tum ta nang chidam dun rong yat bang ke nangli me thanga ke ngar kong ka chitu makam se lage claim lage apen ke non bang ke rada se tong mane lo lage don phar tho maro Karbi Rong barim la hori jana sor asi gali lo Karbi khaya sentiment along ke lage isi bang ke roklok lo lage ning long si dulu wa songo lapen ke pini nang eviction de mane eviction da council la gali dio chitom te pillo la bang pothok nang ka eviction ki la bele tum kisani la gali apen la hai long lege pachu jodong le nil tum news report Karbi Rong live